Tere kõigile, minä olen Siki ja tänään me avaamme siis augustikuu utskeskitti pakki. Leitan kohe käärituri sisse ja hakkame asjaga vihta. Niin. Nyt on juba käega ka paremini, et saan võibolla rohkem liigutada. Eelmine kord olin ma alles täitsa kipsis. Vaatame siis, mis meil siin ka on. Esimesena on siis raamatuke, kõikidest asjadest, mis siin sees on. Seda me lähemalt sirvima ei hakka, nagu ikka. Nii. Siis selline ilus artwork. Nii. Siis pakike. Good luck charm. Päekit. Nii, õnne on neil ikka vaja. Ja vaatame, mis siin see siis on. Nii. Kolm sellest pakikest, kus on siis olulised koostisosad. Siin tundub üks nooleke olema. Sõike charm. Siis roheline, sõike mõnus. Kotike, kuhu see kindlasti kõik komüüse siis vaja kokku panna. Siis juhis. Teise pool on muidugi ilus pilt, nagu alati. No, näitan siis juhist ka. Et saab alati pausile panna, kui vaja. Et mis teha ja mis siin sees kõik on. Nii. Järgisena. Minu lemmik. Rinnamärgike. See kord siis sükkene nagu käsi peeglike. On siin veel. Järgmisena on siis turnaround candle. Et siin on siis küünal sees. Koos väikese õpetusega. Nii, vaatame kohe, milline see välja näe. Sõike käsitööküünal. Mõnusa lõhnaga on veel. Hästi mahe lõhn on. Nii. Siis järgmiseks on turnaround spellbox. Näidis kasutus. Vaatame kohe, milline see välja näeb. Kui äge. Väga lahe. Nii, saan selle lahti ka või? Ma väga palju jõudu ei saa kasutada. Käsi on alles. Hellakene. Nii. Väga kihvt. Väga kihvt. Nii. Siis on kivikene. Võtan selle siit seest kohe välja. Väga ilus. Järgmiseks on viirukid. Küll siit korra välja võtta, aga ega siin eridist midagi näidata ei ole. Viiruk on nagu viiruk ikka. Siin ilusti paper pakendi sees. Täitsa kohe mitu tükki on siin sees. Terve tuba kohe täitus mõnuse lõhnaga. Järgmine on selline tore ümbrikumoodi pakend.
See siis tundub mingi ripats olema, jah? Vaatame. Aga uhkisegi siit ümbriku sees on sõikene loos kunst. Väga uhke. Aga see käib veel siin sees ringi. Väga lahe. Ühel pool on siis kuu ja täht ja teisel pool on siis pentagram. Väga ilus. Nii, spell mirror. See tundub nüüd täitsa huvitav asi olema. Vaatame siis seda peeglikest, mis siin sees on. Oh, sõike armas pisikene. Pisikene peegel. See on ilusti seisma ka panna. Väga kiht. Viimaseks on siis väikene scrollike. Aha, küünla maagia siis. Saab jälle pausile panna, kui vaja. Ja see kord on siis sõike mõnus, kompaktne, ütleme, pakike siis. Kompaktne pakike. See on väga kiht. Küünad, kõrkisärki. Peaks ütlema, et see kord minu favoriit on kindlasti see. Ka kulinad ja värki, aga plus see, et ta on nagu see keerlev, siis sõike natukene teistmoodi kui tavaliselt. Sõike. Mõnus. Ja kindlasti ka rinnavärk, sest need mulle meeldivad. Kuigi ei raatsi neid kuhugi panna, sest ma ei tea, natukene kiiksuga nagu ma olen, eks ju. Kogun ja kogun, aga kuhu ma need kõik panen. Aga seekord siis selline väga vahva unboxing siis ja järgmise korrani.